Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi hazır aldım bir slime'ı güzelleştireceğim. Bu birazcık sert. Şu an çıktım ve hala o kıyafetiyle yapıdayız. Böyle bir slime kopuyor. Hazır aldım, daha yeni. 2,5 TL arkadaşlar. Taş köpeği. Sıkıldım. Kariyer olur. Slime küçük birazcık da. Taş köpeği oldu. Maket mi arkadaşlar? Krem ekleyeceğim. Ne veya minaj krem. Bakın takip et gelir. Onunla da sert bir slime. Biraz etki etti. Çok güzel bir slime oldu. Yumuşacık oldu şu da. Bakalım kopuyor mu? Diğerinden daha iyi. Ben biraz daha krem eklemek istiyorum arkadaşlar. Birazcık daha tıraş köpüğü. Ama elimden sıkarsa o kadar yeterlidir. Birazcık krem. Çok güzel oldu. Arkadaşlar biz sonradan bir slime masaya gelince özellikle tıraş köpüğü biraz böyle fazlalaşır gibi oluyor. Bir gün sonra falan etkisi gidiyor. Küçük slime böyle eski haline dönüyor. Biraz daha sert ama yeter diye düşündüm. Tıraş köpüğü. Biraz daha krem ekleyelim. Olacak. Arkadaşlar bu arada size de slime videoları çekeceğim. Vloglar çekeceğim. Cumartesi günü bir vlog gelecek. Ve slime yapmam için boraks lazım. Zamana kadar gidemek. Boraks alamadığım için yapmıyorum. Boraks alayım. Bir slime yapacağım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Ama pek de güzel olmamış tabi. Birazcık hızlı anlarsa ne kopuyor. Normalde bakın arkadaşlar. Güneş parlasam rengi göremiyoruz ama bakın. Burada rengi var. Pembe. Sizleri duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi duydum. Ama daha renklendirdim diye düşündüm. Birazcık daha krem ekledim. Arkadaşlar yarın kanalıma gelin. Yarın canlı video başlatacağım. Canlı videoda hazır slime bir tane. Onu paylaşacağım. Hadi yapmazsam da video çekeceğim. Bu arada tek hesabı olanlar alt hesaplarını yapsın. Benim var arkadaşlar. Deniskaya 08. YouTube kanalıma da abone olun. Instagram demişim. TikTok kanalıma da abone olun arkadaşlar. TikTok'ta adım Deniskaya 08. Arkadaşlar şu çok slime oldu. Ama kamerada rengi beyaz gözüküyor ama aslında rengi toz pembe, böyle şeker bir pembe. Burada masadaki rengi aldı ya. Masada sulu boya yaparken bulaştırmış yeşil. Bakın arkadaşlar rengini görüyor musunuz? Parlıyor. Şuralarda çeksem mi? Hadi gül yapalım arkadaşlar. Ama slime ne kadar olur bilmiyorum ama o kadarıyla artık. Evet arkadaşlar bu kadar oluyor ancak küçük slime'da. Yarın aldığım slime'da mavi renk alırsam birleştirebilirim veya bu renk aynısını alırsam birleştirebilirim. Adam eklesem ki. Evet arkadaşlar şimdi slime'ı yapacağım. Evet arkadaşlar kanalıma abone olun. Yani bildirimleri dikkat alın. Bildirimlerden de kanalıma gelin. Güzel video çıkalım. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birazcık daha sonra bir krem ekleyeceğim arkadaşlar. Dakika birazcık uzadı. Ben kamerayı durduruyorum arkadaşlar. Hemen geri dönüyorum. Örnek geç diye düşündüm. Evet. Yap geç. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bakın arkadaşlar rengi birazcık beyaza döndü. Bunu renklendireceğim. Cumartesi veya pazar günü bu slime'ı renklendireceğim. Derslerimden dolayı pek sık video atamıyorum. 7. sınıfa geçtim. Gidiyorum. Son kez açıp video bitiriyorum. Çarşafla. Arkadaşlar sesleri duydunuz mu? Evet arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar.